Eso es policía. Buenas noches, hermosos. Vamos a una actividad extraña en esta área. De una actividad extraña en esta área, supongo que vi algo. Era rojo y aterrador. Eso coincide con lo que dijeron los vecinos. Bueno, parece que algo está pasando. Sospechamos que alguien está invadiendo casas y policía dejando sus... ¡Ay, policía! Dejando a sus vecinos en estado vegetativo. ¡A la madre! Aquí está ese güey. Hola, papi. ¿Cuál es la suite? ¿Cuál es la suite? ¿Cuál es la suite? ¿Es aquí? ¡No!